mo'nn resi asiz dan siez enn parlmanter, ki kan ou resi step dan shoes la, ki ou kone ki vremem zot face, koumsi. E alor, li enn fierte pou mwa ki, koumsi, mo'nn resi asize at such a young age, ki nou tou nou'nn resi asize, bann zenn ansam, lor enn platform ki nou'nn resi dir ki nou pe resanti lor enn problem spesifik ki zordi nou'nn debate lor land and infrastructure. Lerla apre sa, ki nou'nn resi come up avek bann solision ki ase feasible ek osi, kom mo'nn fek aprann sa, sak fwa dan parlman, kan ena enn deba pe deroule, zot fer sa lor enn rezolision. Savedir, ena bann problem ki bann la zot adrese, lerla sa zot met tou bann solision seki ena. Lerla sa base lor bann solision la, ki lopozision avek gouvernman, zot koumans donn zot bann pwin. Me lapopilasion morisienn, seki pa'nn eksperyans sa, personelman, bann la, zot trouve ki koumsi, bann la, zot pe zis kriye, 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 kriye. Me ena enn kiksoz deryer sa, kot zot pe siport zot pwin. Ek lopozision, kom toultan, me mwa, mo dan gouvernman, lopozision, mwa, mo trouve, zot akt kouma bann, zot fer koumsi bann watchdogs dan lasosiete. Kot zot pa criticize, me zot donn enn persepsion, zot donn zot views ki ena enn kiksoz pa bon, ena enn lot ti kiksoz pa bon dan sa operative clause la, ek nou bizin sanz li. Alor, savedir kelke soz pou sanze, se plito diplomasi. Savedir nou tou, tou bann gouvernman ek tou bann lopozision, zot bizin pli diplomatik. Bon, nou tou nou diplomatik, me koumsi nou bizin retenir nou enn tigit nou bann emosion. Parski vremem, kan ou laba, li enn hot seat, koumsi ou pe asize la, ou pe bizin defann sa case la, kout ke kout. Alor, me kan nou pe defann nou case, nou bizin defann li avek pli boukou diplomasi.